Baibal ca kan rel colh ko lai. Peter kuat khat a ngan pali a hme pariat pakua pahra ka van rel lai. Peter kuat khat ngan pali a hme pariat pakua pahra. Zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungtak tein i daw u. Zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh. Phunzai loin pakhat le pakhat tlun in i awn u. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah midang ca ṭhatnak ah hmang u. Kan Cathiang Bawipa nih thlawk kan chuahpiak ko seh. Gospel kal ah hin cun phungchim hi um hlah seh la ṭha ka ti lengmang le hlasak hrawnghrang lawmhnak chim hrawnghrang hin caan a sau tuk le a nuam hnga ka ti. Ka lung ah Lian Do dah bia a chuak le an bu ah pum le an Khrihfa upa solo an thiah le a hong kai la ven hle cang kei cu ko ca ngai hlah u a bia te lawng he rak ngai ko ti le Lian Do nih a tang in cuti si ahcun a bia kha chat Bible van thlah sa lo in tum a caan na pa na ti le tu ka phungchim ding mi ca tial ding lo nan bu a van thlah ti sal ka pa nan si pa le tha deuh hnga nain a kan lawm tuk ti kha hmasa bik van chim kan duh. Cun a cheu nih cun nan ka thei la lo hi BCBC member to kan si peng rih cu tu hi 2002 hi Khrihfabu member kan si le chuahnak caan kan in kua hna lo kan chuak ti zong ah ka pa la pa kan chawn lo nan member ka si vote ka nei rih general meeting ah nangan zi um sen man ka chawn lo kap khat po ka san tanpi kho rih hna. Ka khua he kan mah khua kan ṭhannak America kan phak kan kan ṭhannak si ca kei cu ka lung a leng ngai. Ni zan zong kan umnak thing te ka va zoh he Capital Drive le Golden Avenue khi Columbia in Capital van pial ka ti ah khin ka zawn khin sel kan inn thing te zong ka va zoh cun ka va leng len te la tu zing ah ka ti ka tho kho ti lo buruk sai hrawng hrang labang khi cu ni ruk ni zan chiar patung no tlangval no zan pariat tiang zing le pali tiang tonnak si le vei hman ni rak kan chin chia tuk a um ti dak ma buruk sai apartment kam i kalapa kha um ti dak ma kha kalapa nih kan kan min he kan zah viar ti he one two three hin kala ni chan lai lai min a thiam cem sala ka ti hi ka khua a Khrihfabu ka khua rak um mi kan si tikah lung a leng le 2019 tiang kha cu covid tlan tiang kha cu he kan Khrihfabu BCBC khet nan hmi bak lo khet nan no chia tok la tu cu khet nan hmi ngai cang ka ti zeidang a si lo American Lai Khrihfabu khet mi du ahcun voikhat hi kuai ta hau an ti le nikum zong ahcun nan rak kuai ve cang le khet mi mi Khrihfabu kan va ti tel cak le kan i lawmhpi taktak hna kan di cu 11 thua kan kan rak kuai lian cang cu kuai man voi li voi nga kan rak kuai lengmang cu le a sipo ah khet nan mi ve cang cun ka hin kan pastor te ka pa nan sipa na hi cu kan nih chung keimah a ka dawtu si zei poah an ra cawnpiak zong kan khua ra le kan thiam deuh paoh le hin a kan zum lo kan khua cawnpiak kan sawm lio i phung ka chim zong ah kan khua kan thiam tuk le a nan thiam tuk ti kha thangthat a duh ve lo nan thiam ko sinain nan sak mi hla nan hlamei la sa ko la kan ti le a rak si ve hoi cho khoika paoh khual kan nei paoh ah nan thiam kan ti hna se ti kan rak sak mi ka si ve ko a kan dawtu an si kan nu dan si nu he kan hmuh khawh hna kan lawm cun kan sa Bethel zong ka hin pastor rian rak tuan ca kan lawm le nan i Khrihfabu hi ningcang te a kalmi nan si zong kan hngalh le cu vialte lakah atu ka hong i pian ngaimi ningcang tein systematic te nan kal ka fiannak cu pastor nan lak tikah hin muidawh nan la bal lo hi bal te zong he muidawh lo lo te phun in nan thok rua ka ti te nan i ningcang ngai phun in ka ruah eh Kan i lawm. Ka hin ai nih niam mi lawng te kan si. Kan pastor te siseh cun nan kan zohkhenhnak zung zong kan i lawm ti kha van chim ka duh le tutan kan nih a rami hi tinṭan a kai pahmi hi minung pakul hrawng an um. High school tangkua tanghra a kai pahmi hi an tor nan van hmuh hna la nan tlun inn zong ah nan chawnh hna zong ah nan chawnh hua hna la lo. Laimi nan si zong kan fiang la lo. Anmah zong Laimi si ne fiang lo. Zaka zei kan rat ti zong tu ne fiang lo cheu cu. Gospel zong kan i fiang lo. Pum hman he an vai pum so le ai fiang hua lo mi lawng te se le khakha training kan pek pah mi hna se le sa nan tlai lo nak thil tampi um ko lai. Duh nun lo nak thil tampi um lai ruah zia kan thiam ti kha van chim mun du. Pathian khuakhan si ka hin kan ram ca rian tuan mi hna kan nau le hlasak mi Genevi le zawn zong kan hmuh khawh hna ca zong ah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha Bawipa khuakhannak lawng te si kan ram ca rian an tuannak mi cung lawng ah kan lawm ti kha hika hin van chim ṭhan ka van duhmi a si. E, tunai cathiang ka van relmi kha. Khrihfa mi hi i dan khawh viar a si ko. Khrihfabu zong kan i dang lengluang cio ko. Tulio le bang cu online ah oneness le trinity nih el ciamam le ka van zoh pah vek le zeiruang dah an el le zeidah an i tinhmi si ti ka thei ve lo. Le atu hi cu an el ngang ko le an thin hna han chel. Avei ah a zohtu pawl nih hin an bia tlang khat hna van lak piak hna le Facebook ah hin an van share piak hna le avei ah Ong Min Thang nih a ṭhuat hna ti tlawmpal ah Sui Mawng nih a ṭhuat ṭhan hna ti rawk hin tu lio hi kan buai lio si le i dan khawh a si ko i dan hi a phung a si ko nain Peter nih ka kan cawnpiakmi tunai ka relmi ah khan zei bantuk i dan Khrihfabu i dan zongah Pathian laksawng kengtu ṭha hi i dan awk i dan khawh a si lo. Phun nih phun thum a um kho lo. Cu chungah ka van relmi chungah Pathian nih kan pekmi laksawng, laksawng timi cu Paul nih a fianh ko. A chawva tangka lawng a si lo. Pahrang cio kan ti khawhmi cio kha si. Cu laksawng kan hmuhmi kha midang ca ṭhatnak ah hmang u ti kha si. Cucu i dan khawh a si lo. Cucu tuzan le a chim ka duhmi a si. Cucaah Baibal ca i Pathian bia hi kan fian i kan nunnak ah kan i nunpi fiang tein ding tein kan kalpi hi a biapi mi a si. A ngan a fa a ṭha a ṭha deuh lo tinak cha in ding tein le sining tein kalpi le i nunpi hi a biapi mi a si. Le kan nih Milwaukee khua hi nan theih lo dingah a ra bal lomi nan um la le vei ka khe mi ropui ngai khua kan si Laimi mu Thantlang ngalcal sang pa iap kan nan theih maw? A pa min kha ka van philh le pa iap kan ti le Haka nih bu dang an si Khrihfabu kan kuai dih hnu ah sathahnak ah nan tuan le khakha vei ah zanlei sang ah hong lawi le an Khrihfa pa nih khan pastor pa van chon le a pa iap pa thi ti sa ko ai an van kan thanh cio le ruak cu kan hum le pa iap pa cu thi ko ruak kan hum le cu ahcun saza kam lo hakhai kam lo khi a ka tlawn lio si le koi kam nang phung chim ko ne pa iap pa thi til e til cu zan cu phung a chim a pa iap pa thlarau he van ah a kai ti he ti chim thana kan pek nihin ni thum kan i pum cang bulnak zong kan pek thluahmah le cu ahcun van tha nu Reverend Thong Kam nupi ne van ka chawnh zeitin ma si chal te pa iap pa ca thi ning ti aw an Khrihfa pa nih he sehzung ah khan a thi tiah pastor pa van chon le ni hnih ni thum kan hum ko ti zia nizan zong ah thatlak bia kan chuk ah a zuan cuahmah ko tung zeitin la pa iap pa ca thi kho a thi ko la ka nu tha du ti la a thi lo e hi atu ba kai chon la pa iap pa a um ko ina to ko in leng an ti ko zeitin me si ne nga kan ti la chu chu kan van sungsan deuh tikah cun an Khrihfa upa nih khan an supervisor pa nih khan pa iap a lawi a pa thi a rak ti pa iap kan van hal tikah cun aw rianṭuan huam lo ruangah ka pa thi tiah ka dehnak hna kan ti ko ma cu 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 an supervisor pa dehnak mi cu amah nih ai zum ve lo aw topi kan va kal ahcun thlacam hna ca le mitthli hna tla caw a va poi ve khawh ding hi thatlang ngal chan hrawnghrang kan hual ve ning hi cu Bulnak vialte le Khrihfabu in kan pek hna le cu ai lak fawn hoi. Hal le kan duh kan hal ngam fawn tuk lo. Khrihfabu min in zahnih khi kan pek tawn hna cu bu dangdang cu. Zahnih ka va hal ṭhan kan duh le kan hal ngam fawn ti lo. Kawi kam cu kai chim lo kawi kam. Zok zok in thlacam zia ti le na na i a pa na thiter mi thlarau van na kaiter mi kha a thi lo. Cun thla van cam ṭhan van in van ṭumter ṭhan thatlang ai chok leng luang ko kan ti le. Cu phun kan nih khuai hrokual mi kan si cu. Le a pa iap ka ti thatlang ngal chang sang ka si lo. A than tlang deuh chim ah kan tha deuh la dah ka ti. Vei ah kan khua nan dat tik zongah mi loki nan dat tik zongah pumpak kan siseh rian herh kong zongah dangdang nan dat tik zongah khan kan Khrihfabu rak kan tlawng aw. Khrihfabu bu thum kan um ti le dunak poah phung khawh si ti kha van chim ka duh le atu ka chim mi pa iap hna mu nan duh sia kan cun MCBC an um le vai pum khawh si. E ka hei chim duhmi cu Laimi kan sinak te ah hin kan i dannak vai kan ropuinak cio te hi tampi um le tutan i tunai ka van timi kan cathiang ah hong lut siu law laksawng kengtu Pathian chawkengtu ṭha laksawng kengtu ṭha si ding na kan fial nain caan tampi hi a cunglei kan zoh si ahcun laksawng va pek mi ca ṭhathnemnak va tuah timi hi vawlei lei kal ning si loin Pathian nih a kan cawnpiak ning te um. Cucu dawtnak he pek a si tiah Peter nih a ti. Cun Korin kuat khat a ngan 13 ah Paul nih ṭha tein a chim. Zei thil vialte hi dawtnak cungah ai base lo ahcun, dawtnak cung ai thok lo si ahcun a donghnak ah sullam an nei lo a ti. Cucu Jesuh Khrih le Farasi le phungbia cawnpiaktu karlak ah an i hmuh khawh lonak pakhat cu Jesuh nih cun an tuahmi thil paoh kha dawtnak in i thok seh ti kha duh. Farasi le phungbia cawnpiaktu cu annih cu an tuahmi thil ah khan dawtnak theng si loin anmah self identity timi anmah duhmi anmah sinak langhnak ding ca le anmah duhmi tlinnak ding kha hmai ah kal zungzal. Cu a hnu hmai cu Jesuh nih kan thlen a duhmi a si. Nihin ni ah hihi Peter nih a kan cawnpiakmi zong hi kan nih Laimi lak zongah thil tampi um tawn. Le midang ca ṭhathnemnak va tuah kan ti tikah hin kan tuah tikah a cungah innka kha onh hna u ti. Inn ka on timi cu an inn kha innka kha khual ka on hna u ti a si. Khual tlunter timi zeidah a si? Inn cu kan sak tikah khual ca kan sa bal lo. Kanmah umnak inn ah kan sak. Tu zong inn hnih inn thar nan cawkmi kha mah umnak inn dah an cawkmi a si. Sihmanhsehlaw kanmah ti nih kan cawkmi kha khual an rat tikah phuanzai lo tein onh hna u law umter ve hna u ti kha si. Le chim duhmi cu midang caah ṭhathnemnak va tuah timi cu a hlei a hluat kan neihmi a hlei a hluat si loin kanmah caah tiah kan sakmi kanmah caah tiah kan i chiahmi kanmah caah tiah Bawipa nih a kan pekmi thilri kha midang ṭhathnemnak va tuah kha Pathian laksawng kengtu ṭha a si zungzal. Eh vaya sifak bawmh an hau le nan angki a hleimi nan hman ti lomi van hlu cio ti khi cu Paul nih ka hin Peter nih a kan cawnpiak duhmi khi si lo. Dawtnak in ai thokmi midang ca ṭhathnemnak tuah timi cu mah ca timi kha mah ca si loin midang ca ai tel tikah cucu a si zungzal. Caan tampi cu hika zawn ah hin Laimi Khrihfa kan nunnak ah siseh kan laksawng kan hmuhmi hi midang ca ṭhathnemnak si loin a hman hi kan i palh zungzal. Kanmah self identity timi kanmah kan sinak kha langhnak ding caah kan hman lengmang. Cu zei thla si tawn ti si ahcun thil tampi lakah kan rum tik caan zong a Laimi hi kan rum tikah hin midang sifak hna le ṭhanchonak ding ca nak nakin mirum kan sinak langhter kha kan hman caan thil tampi a um. Kan fim kan thiam tikah degree sangsang kan lak tikah kan degree kha mibu midang ṭhanchonak nak nakin kanmah sinak langhternak kan hman caan tampi a um. Cu lawng a si hoi lo. Thlarau laksawng Pathian dawtnak kan van thei le kan van piangthar kan van ti le midang ṭhathnemnak va si lai ti salah Khrihfabu midang soitu hna a hong si hoi. Kha pawl kha zeitik hmanh a hmun lo. Thlakhat thlan hi thlaruk kum khat cu cu identity sinak cu a dir lai nain kum thum kum li ahcun a tlu ṭhan zungzal. Zei ruangah a base kha a hmaan lo. Cucaah midang ca Pathian laksawng kan pekmi kan aw kan zai, kan piantharnak, kan Khrihfa upa sinak, Khrihfabu chungtel kan sinak, kan thlarau kan neihmi kha midang ca ṭhathnemnak a hman peng a hau. Atu cu midang mualphohnak ah kan hman zungzal cu. Kanmah nih kan neihmi thil midang ca ṭhathnemnak ti dingmi kha midang caah mualphohnak a si tikah a donghnak ahcun Pathian muisam a leng kho lo. Cucaah kain laksawng keng ṭha laksawng kengtu ṭha si kan duh si ahcun kan hmuhmi laksawng kha midang caah ṭhathnemnak a chuahpitu a si a hau. Caan tampi cu ka Baibal ca zong ah kan hmuh Jesuh Khrih kum thum chung a um lio ah Bawipa sinah an kal Jesuh Khrih bia an hal zungzal an hal lengmang zungzal nunnak ding zeidah kan tuah lai ti an hal lengmang. Sihmanhsehlaw caan tampi cu atu ka chimmi kanmah le kanmah laksawng kan hmuhmi kha kanmah sinak langhternak ding caah khan fak deuh in kan kal tikah kan ruah tikah voikhat zong cu tlangval pa te a ra i zeitindah zungzal nunnak ka hmuh lai? Cu bantuk cu bantuk cu bantuk cu va tuah ti ka tuah viar cang ko. Cuti si ahcun nangmah sinak le nangmah nai uanthlarnak le nangmah ca ti rumro in nai ruahmi na khiar ngaimi na chawva kha mi va pe hong ka zul ti tikah a calh lo. Hi chawva van kal tak i Bawipa van zulh dingmi kha a calh lo. Cucu nihin ah Peter nih a kan cawnpiakmi a si. Kanmah caah tiah Pathian nih a kan pekmi kha a kan cawnpiakmi a si. Khrihfabu ca zongah hin aw nihin ni caan tampi cu nu upa si zongah Khrihfa upa mino upa si zongah volunteer kan si zongah kan i manh hnu lawng i hong ṭuan dingmi kha Khrihfabu rian kha a si lo. Kanmah chungkhar ca, kanmah pumpak ca, kanmah nih tuah dingmi kan i tuahmi karlak ah Khrihfabu ca a herh cang hi teh tiah kanmah kan i chiahmi caan kha kan voi ah kanmah tu kha kan kaltak i Khrihfabu ca kan van ṭuanmi kha Pathian laksawng kengtu ṭha ti zungzal. I manh pah in tuahmi thil hi zeitik hmanh a hmun kho lo. Cucu Laimi kan mental ah a hlan lio te a rak i nehmi a rak rawkmi a si. Nai Laitlang kan tlun ah ka pa na si pa zong tlung ve ko. Kan tlun ah khua pakhat ka phan le zanlei sang ah e Na long tlung maw til aw ah na long tlung ah van ṭhat lo zong kan duah viar cang tu zeihmanh tuah a um lo kan i manh tuk tuzan hi pum hna usih kan vai pum ko le ka lungthiang tein ka ti ko hna kan i man tuk le um har ko le ai man mi paoh i pum hna usih le Pathian bia ngai hna sih timi kha zeidah an mental si ti si ahcun Pathian hi i man sawsawh i thangṭhat mi ah kan rel cu Laimi cu Pathian hi i man sawsawh um har phen i thangṭhat ding a si lo lungthin tak nunnak pe kan thangṭhat ding a si cu atu cu kan um har phe men ah kan thangṭhat Khrihfabu zong um har phe men ah kan ṭuan um har phe men ah kan ti lengmang caah hin Khrihfabu vawlei nih a tlunmi harsatnak le ṭihphannak le thlalaunak nih Khrihfabu a tlunh tikah hin umhar phen hrawnghrang a ṭuanmi le umhar phen hrawnghrang ai pemi minung hna cu zai dah ti lo cu zeihmanh an ṭhan an ṭhahnem lo. Cucu kum 15 Khrihfabu ka ṭuan i ka hngalh bakmi a si. Pumpak kong ka chim lo ah. Cucaah Khrihfabu ah atu kan i laksawng keng tu ṭha bantukin nunnak le mah caan kha ai pe i sining vialte kha miphun ca zongah ai pemi hna cu Khrihfabu ah miphun ah thlichia le tilet a hran tikah an lung a dong lo. Cu chungah cun an i paih ve bak. Cei cikcek khan kok viar khan an cawl tawn. Teinak cu donghnak si caah Bawipa nih lam a hruai zungzal tawn ko. Cucaah Khrihfabu ah siseh, Khrihfa kan nunnak ah siseh, nifatin kan nunnak ah hin Pathian laksawng kengtu ṭha kan sinak dingah cun midang ṭhathnemnak dingah kan tuahmi a si viar a hau. Bia kan chim zongah siseh, fan kan kawl zongah siseh, midang kan bawmh hna zongah siseh, kanmah ca kan timi kha kan bawmh hna a hau, kan tuah a hau. Culawng siloin kapkhat lei ah nihin ni ah kan ram a buaibai lio caan ah hin kan ram caan hin ni ah tuzaan zong fan an kawl lai, zeitluk in dah thil a herh, a dih kho bak lo. Atu man ca ai thok ka lawng si rih. Hi pin le a har chin lengmang la. Kan nih Thantlang peng ca lamang ahcun tu Thantlang a kang viar i khi a zammi vialte khi an har thluahmah la, bawmh ding a tam thluahmah la, thawh ding a tam thluahmah la, kan celh te la lo. Sihmanhsehlaw nihin ah ram rianṭuannak lei ah Peter nih a thar in remind van kan tuah ṭhanmi cu nanmah ca ti nan i chiahmi kha pe chin lengmang rih ko ti khi si ko. Minung sinak in an in thei lem hna la lo. Minung sinak in mi nih lawmh bia zong in chim men hna la lo. Sinain nan biakmi vancungmi nan pa mit ahcun a laksawng kengtu ṭha, a sal ṭha, a lung a lawmhtertu nan si ti khan hin Peter nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah nihin ni kan ram ca zongah kan miphun ca zongah thawh chin lengmang kan hau. I hnek chin lengmang kan hau ko. Hmaizar zong a ra rih la, hmaithla zong a ra rih la. Min Aung Hlaing ralkap uknak a dih hlan lo paoh cu a ra lengmang ding a si tikah hin ṭan ṭualmal ding kan hau. Lungdongh zongah a poi lo. Cun kan hawipa nih ti cha cun a zai zong zai ko u ti. Duh chung in zai u. Biak zongah zai u, email zongah zai u. Sinain nan zai pah khan tangka kha van pu lengmang u ti. Na kan pek pah khan nan duh le kan soi ta ko le tangka tu van pu. Vei ah check tete pawl kha kan duh a ti caah cu ve bantukin BCBC le Kara mi vialte zong zai pah ko a poi lo nan khol a tam tuk te pa ko sinain van thla zungzal ko u van thua zungzal ko u hi kan tuahmi thil vialte hi hmailei ah dinnak zalonnak le Pathian zalong tein kan i thim khawhnak ding caah lamsialtu lawng te an si ti kha ka zong hin Peter nih kan chimmi kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Cucaah kan tuahmi midang ca kan tuahmi vialte kha kanmah sinak dirtertu si loin Pathian nih a kan pekmi laksawng kha midang va hrawmh midang ca ṭhathnemnak si kha a biapimi si. Sihmanhsehlaw kan va tuah tikah kanmah nih kir ṭhan ding rumro hrawnghrang i van ruahmi thil kha cu a donghnak ah cun kan caah thil ṭha si tawn lo. Vei ah Miroslav Volf nih a ṭialmi he ka pa nasi pa nih a rak ka chimhmi cauk i example pakhat a ṭialmi forgiving and giving timi kong ah a ṭialmi pakhat cu voikhat cu siangpahrang pa i um ti le khuachung ah ai chok le farmer pawl an an vei ah khi letama pawl rian an ṭuannak ah hin ka zoh pah hna ti ai chok ti. Cu ahcun lo tuahmi pa pakhat hi rualo pi ah a kherot hi minung tiapi kherot a hmuh ti a dum ah chuak ti a ṭhusan tuk ti. Hi tluk a ṭhusan mi hi cu keimah te pawl nih ram chung a um bal lomi si caah ram chung a um bal lomi thil hi cu a cohlang awk tlak cu siangpahrang si caah siangpahrang nih hin a ṭhusan mi thil paoh cu a co awk a si tiah ti i ai put i siangpahrang pa cu lam ai chawh lio ah va pek. Ah zeithla siangpahrang pa cu pek na duh ti le hi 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 a ṭhusan tuk kan ram zong a um bal lo a ṭhusan mi a ṭha bik mi thil hi wa siangpahrang nih a co awk a si tiah ti siangpahrang ca pek. Cucun a siangpahrang pa nih ai lawm tuk i aw hi bantuk in lawmhnak a thiammi hi bantuk in sal ṭha pei si hi sui le rang Tampi in pe u ti le sui le rang khan pek. Cucu a upa nih a theih, a upa he rum ngaimi a si. A theih tikah cun ai thawh ve le siangpahrang pa sin laksawng ka va pek lai ka na pa bantukin tor ka ngah ṭhan la ti le a neihmi chungin sui ṭha bik le rang ṭha bik kha van i put ve le siangpahrang pa cu a hong ton ve le a pek. Siangpahrang pa nih khua ruat le sui ṭha bik le ka pek, rang ṭha ṭha le a nei fawn. Ka va pek ṭhan zongah ni ca zeihmanh lawmhnak um la lo. Cucaah cun a ca zeithla te a ṭha hnga tiah oh a ṭhusan bikmi kherot hi pe usih ti le kherot pi si a upa cun pek ṭhan. Zeithla ka chim duh ti si a lungput kha si. A naupa lungput ah cun hi a ṭhusan mi co awk tlak a si i hi hi nih va pe usih timi lungput in a pek ngah ṭhan ding ai timhmi zeihmanh a um lo. A upa lungput ah cun zeithla ka va ngah ṭhan te hnga ti le a pekmi le a hmuh ṭhanmi cu van le vawlei ai keih bak ti lo. Nihin ni ah Khrihfabu caah, Pathian caah, ram caah chawva kan thawk kan i pe kan ti tikah hin kanmah hmuh ṭhan ding phun in nan i pek ahcun Khrihfa upa hna nin thim te hna lo ahcun aw zan thum hrawng nan nan hngilh kho bak la lo. Nu upa hna vai ah kai pe ngai ko ti nu upa hna i thim lo ka si rih lo eh a cheu kan Khrihfabu cu nomination committee nan nominate mi van i tel lo hmanh ah khin zan an it kho ti lo. Hi tluk ki thla hlei ni cheura cheukhat ka pek mi vialte ti kha member tampi cu kan ruat cu hi tluk i ka thawhmi vialte hi tluk i ka tuahmi vialte an ka thim ve lo an ka nawn mei ve lo an ka tuanter ve lo hi cu a si a si lo nainganzi um kan timi vialte kha Khrihfa member nan si Khrihfabu nan i pek ka in self identity timi nanmah sinak le a duh a upa bantukin zeidah hika Khrihfabu ah ka tinco awk tlak a si ve timi kha cu mental he kan nun peng caah si zungzal mi si cu. Hi a naupa lungthin bantuk hin lungzang te nung ko hmanh u. Bawipa nih a co viar ko seh ka tuahmi thil vialte hi Bawipa nih a co awk tlak si timi lungput he Khrihfabu hin i pehtlaih ahcun a nuam tuk. General meeting nong thimphan awk a um lo. EC meeting nong kan thimphan awk a um lo. Cucaah cun Khrihfa upa le nu upa ruahnak a van in cheu hna la. General meeting hrawng EC hrawng hna nan thin a phan ah khan cun zei kum khat chungah kai pehtlaih ding a hmaan lo ti khi tuaktan khawh si cang. I phuhrun pah khawh khi a si. Lakha ta ka chim duh ti si ahcun Khrihfabu ah le Bawipa ca le mibu ca society ah le miphun ca kan i pek tikah hin Peter nih a kan cawnpiakmi Pathian bia a simi cu kanmah nih kan ngah dingmi si loin midang ca zeidah a ṭhahnem lai timi kha ruat bu tin i pek kha kan herhmi a si. Cucaah Pathian laksawng kengtu ṭha timi cu midang ca ṭhathnemnak a si lai. Midang caah ṭhathnemnak na tuah khawh lo hmanh ah laksawng kengtu ṭha a chang. A ṭha pah tiah keimah nih ka ruahmi cu nangmah nih na hmuhmi laksawng, na thiamnak le na thlarau le na chawva vialte kha midang, Khrihfabu, chungtel, santlai lomi hna, a hrut aa dohmi hna caah mualphotertu va si sual hlah. Nangmah Pathian hngalhnak, Pathian na duhnak, cun chawva na neihnak na thiamnak kha midang sinah langhter duh ziarmal in nangmah lak santlai lo dohmi hna nunnak kha va hmang bak hlah. Cucu na hman chiar te na theih ding cu van va zoh hmanh Pathian mithmai na chiatter. Pathian mithmai ṭhatter le laksawng keng ṭha tu ṭha si na duh si ahcun midang ca thil ṭhahnem va tuah law na tuahmi object kha zei a si le si lo zong va kher duh hlah. A hau lo. A tlawm a tam zong a um lo. Thongkhat le zakhat zong ai khat ko. Lungput tu kha Pathian nih a zoh duhmi a si. Dawtnak te tu he kan ṭuan dingmi rian a si ti kha van chim ka duh. A donghnak ah movie pakhat Vietnam ral dih hnu an rak zaihmi tein ka chim lai ka donghter la. Vietnam ral a dih ah khan Vietnam cu economic cu rawk viar ve kaw vei an nung kho tuk lo. Cu tikah cu minung pakhat nih rian kha rian hi ṭuan hau. A hlan lio Vietnam ral lio ah khan cun te le fa hi Asian mi cu tam tuk rak nei si. Chungkhar pakhat ah hin minung pahra hna an si. An pa nih thihtak hna ral donak ti bantuk si ka khan ngakṭah zong an tam tuk. Chungkhat hi minung pariat hrawng an si le ngakchia lawng te si an unu hi kum 19 hrawng an si. Rian a ṭuan an i cawm maw cawm hlah. Cu tikah zeidah a movie an tuah ti si ahcun vei ah tourist pawl an umnak hotel ah zan poah a vai zuar. Zing poah hong lawi le rian a ṭuan. An innpa tlangval pa te nih a hmuh i a tuahmi thil kha theih. A zaang a fak tuk zeiti tuah ka thei lo. Le kha van bawmh ve ding ah le khanu kha zan i va hmuhmi income zan khat i tourist pawl sin a hmuhmi income kha a van tuak tikah kum khat a lahkhah hrawnghrang tluk a si. Tangka ai khon le kum hnih cu ahcun kum hnih i a tlin a neih ah khan hotel ah cun a va kal ve. Le khanu kha hlan a hlan le hotel khan cun hong lut. A hong it khanu nih cun tuzan cu na ka hlan ca nangmah ta ka si. Nangmah duh paoh in tuah ti cu ah cutin an um. Cu ahcun nu kha a it lai hngilh. Tlangval pa nih a to la zo le zinglei tiang khua dei a movie ning ah. Zinglei nu cu hong tho la khuaruahar tuk. Ziah zan zan vialte kha nangmah caan si tu na caan dih cang. Zeihmanh tuah loin na ka zoh ti. Cu ah tlangval pa nih bia chimmi cu kan hlanmi hi ipi ding ah a si lo. Na chung le na cawm hna ka theih. Cun nai za lo ti ka theih. Zan ah it loin na ra, zing ah rian na ṭuan in na cei tuk ti ka theih i keimah nih keimah ta hin zan khat te hi ihmuk u cim tein na ih khawhnak hnga ding caah ka ratnak a si tiah ti. Cucu dawtnak timi cu a si cu. A innpa nu zan khat te a ihmuk u cim tein a ih khawhnak ding caah amah nih khapa nih a neihmi vialte amah ta ai khonmi in zan khat a cawk. Cucu Pathian nih minung a kan dawtnak zong a si. Pathian nih vawlei a dawtnak zong a si. Ni nia Peter nih a kan chimmi midang ca ṭhahnem laksawng kengtu ṭha timi cu cu bantuk lungput in midang zan khat te ihmu ka thaw te an hngilh i voi khat te ralzaam hna rawl thaw te an ei khawhnak ding caah kanmah ta ti kan chiahmi va hman kha Pathian laksawng kengtu ṭha a si ti kha tuzan le chim ka duhmi a si. Kan chim kan relmi kan zapi ca Bawipa nih a tharang thluak an chuahpiak ṭhan ko seh.